Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта агӏаншараква ауагӏа радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Хӏрадиопрограмма хабарашысквакӏла хӏалагитӏ. 2022-хауа асквш алгауата Грушка муниципал агӏаныршвара йаланакӏуа Абаза-Хӏабльа кыт апны агӏсквшала тшауацӏысхыз ауыхвара йалган афельдшер-акушер пункт гвыргъьахъвла йгӏахъыртӏытӏ. Уахьчӏвала ауи анхара швабыжта ауагӏа рыразитӏ. Абаза-Хӏабльа кыт йтабзазауа ауагӏа дугьи хвыцгьи шалу 253 гӏвгӏв йнадзитӏ. 188 закъыльбальыгъ йнадзахьаз ахӏбачва ракӏвапӏ. Ауат зымгӏва медицина хьпшра йазыбжахауа хъара йымцауата, асквш ахъа йгӏашӏарышвта акыт апны йынхауа афельдшер-акушер пункт анхагӏвы тшылзынадырхитӏ. Афельдшер Къвмыкъв Марика йапхъахауа амедицина цхърагӏара дылрадзитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи айъазагӏв йырзыгӏайгӏвыз агвырква рылалцӏитӏ. Дасу дыззгӏашылуа ацхърагӏарагьи йазцӏгӏарагьи аджьауап рауитӏ. Йагӏвсыз ахваш Абаза муниципал район Албыргӏан кыт апхьарта апны ан-абачва злаз йалакӏу акъральыгӏва рхъвыхраква акӏвшатӏ. Рособрнадзор агӏаджвыквцӏарала ари быжьныта йакӏвшауа хӏацыта йхӏкӏитӏ ан-абачва рхъвыхраква аныркӏуа амш Россия акция апкъ йтата Макьар Умар йыхьыз нкъвызгауа апхьарта апны Къарча-Черкес Республика рыпхьарали наукали аминистр Кравченко Инна дызлаз архъвыхраква адыргалтӏ. Аразы ражваква швзынасырхара стахъын ан-абачва уахьчӏва заман гӏазаута йжвисхауа, йжвбахауа аклассква йгӏацӏцӏуа апхьагӏвчва йыркӏуа арат архъвыхраква шакӏвшауа йапшырныс, ауи йалазларныс йгӏайыз. Уахьчӏва шӏырхъа-шӏырхъа архъвыхраква ракӏвшаща жвбуштӏ, рахӏагьи йхъадаху ауат ауи аъара йшбаргвым. Адырраква ракӏвымкӏва архъвыхраква ркӏра апны асабиква йымшвауата йазрахӏазырра магӏан ду амапӏ, йгӏалылкӏгӏатӏ аминистр. Ари йапшу аакция арат акъральыгӏва рхъвыхраква ркӏра йапщылу азцӏгӏара щарда ннахитӏ. Ан-абачва йырбитӏ ахъа уалагата ацӏыхъвадза апхьагӏвчва йызхъысуа архъвыхраква шакӏвшауа. Арыпхьарали наукали ареспублика аминистрра знапӏыцӏуи ауи лтарагылагӏви, Абаза район аунашвачпагӏвчви акласс ахӏбачва ран-абачви злаз акъральыгӏва рхъвыхраква радгалагӏвчва йалыргата шӏырхъа-шӏырхъа архъвыхраква шакӏвшалауа ддырбатӏ. Ахачӏвква урылагара апхъала ауат зну ашвъа тамамта йшанургӏалуаш, йара архъвыхраква зъара заман йакӏвшауа, ауат зымгӏва акамераква йшдырхъвыхуа, датшагьи ари ауыс йапщылу азцӏгӏараква араъа йбыжьдыргатӏ, ан-абачва ахьадыргӏвазатӏ. Арыпхьарали наукали Къарча-Черкес Республика аминистр Кравченко Инна апхьарта апхьагӏвчви арыпхьагӏвчви дрынйатӏ арчӏачӏра дуква рымщтахь апхьарта шпшдзахаз, арыпхьара алшараква рахӏагьи шщардахаз гӏалхӏватӏ, апхьагӏвчва разцӏгӏараква джьауап рылттӏ. Йагӏвсыз ахваша Черкесск амедицина колледж апны арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш гӏахътӏрала агвыргъьахъв акӏвшатӏ. Хӏызту асквш Россия Федерация апрезидент Путин Владимир йунашвала апедагогкви абжьагӏвчви йрысквшта йщаквдыргылтӏ. Ауи йунашва уахьчӏва хӏзаман апны арыпхьагӏв йынхара магӏан ду шаму гӏалнакӏгӏитӏ, арыпхьагӏвчва рыршӏыйара, ръачӏвагӏадырра йалырхӏара, рсоциал хвы щтӏыхра ахачӏв хъадаква йшрыуу гӏанарцӏабыргитӏ. Арыпхьара нхагӏвчва рсоциал статуси ръачӏвагӏадырри йалархӏара, арыпхьагӏвчва рыршӏыйара нхара хвы аквцӏара, аинновация педагогика гӏахъвыцракви анадзаракви рыквчважвара, йагъьу арыпхьагӏвчва рынхара швапха амдара. Арат зымгӏва знархару апедагоги абжьагӏви рысквш гӏахътӏра йазынархаз ари агвыргъьахъв йалан ари аъачӏвагӏала тшызбжьата йынхарныс йаквызкӏыз айъазагӏв шӏаква, йжвисхауа арыпхьара квта апхьагӏвчва йгьи сквш щарда руацӏа ари аколледж апны астудентква азрыпхьаз. Агвыргъьахъв дырпшдзатӏ хӏреспубликала зыхьыз бергьыльу артистква. Йагӏвсыз амчыбыжь Черкесск къала ареспубликала «Патриот» спорт нархарала амыз агӏарбараква йырпшыхтӏ. «Есть такая профессия — Родину защищать» зшӏытгата йзмаз патриот бжьарала амыз апны йахьта тшгӏазырбаз апхьартаква артшхъвагаква рквнадыргатӏ. Ауи апшта Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта Абаза районла йахьта йгӏалыркӏгӏатӏ артшхъвага грамоти Псхваба къала ларпшра йызлацуш асертификати рквнадыргатӏ. Абаза район Къарапагва кыт апхьарта абаза бызшвали литературали арыпхьагӏв Дахӏчыкъва Ида цри бызшвали литературали арыпхьагӏв анкъвакъвра арегионал этап дапхъагылагӏвхатӏ. Ужвы ауи сентябрь мыз хӏреспублика йакӏвшуш Россия анкъвакъвра тшазылрыхӏазыритӏ. Псыжв кыт азъазара апхьарта абжьагӏвчва асквшышв цӏасква гӏахӏхчауата зхьзыз март а 26 Черкесск йакӏвшуз сцена азъазарала ауагӏахъа фестиваль анкъвакъвра йалан. Фламенко зхьзу агитаристква рансамбль испан стиль зхьзыз ргӏахъвмарра ахъазла йапхъахауа степень зму лауреат хьзы гӏарквнаргахатӏ. Люберцы къала Москва область апны йакӏвшаз чкӏвынргӏа рквтала абакӏрала алига турнир йалан Къазма зхьзу хвит абакӏрала аклуб аспортсменшӏаква. Чкӏвынргӏа рквтала абакӏрала алига атурнир март а 25 агӏан Люберцы къала апны йакӏвшатӏ. Ауат анкъвакъвраква рпны зкъаруква зырхъвыхыз Меремшвауа Арсени Иуан Ислами аджьаз медальква рымата йгӏахъынхӏвыхтӏ. Ари атурнир амагӏны дупӏ, адгалра уысквагьи швабыж рнадзара хӏагӏата йдырхъйитӏ. Хӏычкӏвынчва абакӏыща пшдза гӏадырбатӏ, ауаса ауат рбжьагӏвы Иуан Рахим йшихӏвауала, йанакӏвызлакӏгьи рыцӏагьи йагъьхарныс йтахъыпӏ. Швара ахабар айшысква шврыздзыргӏвытӏ. Анбщачва тлапӏаква, хӏрадиопрограмма ари азаман апынгьи швахӏрайгвитӏ уарад пшдзаквакӏ шврыздзыргӏвныс. Йыздыритӏ ран дырмаухуа йыбата йгӏанхата, ан лхъагӏара йалхъвдахаз зымгӏва. Йызкӏуаш са сгвы, са сымхъвыцуа йшастрыз ба бызгӏва. Ма ба йгӏасылабцаз са спсы. Зынгьи йгьхӏхъаштылхуашым, хӏанчва, швара швхъгӏара. Шва йгӏашвылцӏта хӏуацӏа йгӏатахаз. Зынгьи йгьхӏхъаштылхуашым, хӏанчва, швара швхъгӏара. Хӏа хӏщаква йгӏарылалта йгӏанхаз. Шва швакӏвапӏ, хӏанчва, псы гӏахӏхъазцауа. Швара швакӏвпӏ гӏвычӏвгӏвыста хӏызчпауа. Зымгӏва йхӏызшвыргӏваласы йгӏахӏгвнымгӏва. Зымгӏва рацкӏыс шва бзи швыгӏбауа. Йгӏашарыквын сара йгӏамыститӏ уа усатер, йъанашхыйу лакӏта сахъгвыргӏвитӏ адуней. Са йыздыртӏ хъвырта злу уара угвы, адуней, спсы зхъашваз адуней. Ауагӏаква йашвмырщыхын швнапӏы, бзи йыжвба зны швгӏасшаз адуней. Йгӏахъвмарыквын сара ачвахъа самгауа, схъвыцра джвыквлитӏ хъара уа убыжьква йрыздзыргӏвуа. Са йызбитӏ хъвырта злу уара угвы, адуней, спсы зхъашваз адуней. Ауагӏаква йашвмырщыхын швнапӏы, бзи йыжвба зны швгӏасшаз адуней. Арат ащхъа шлаква, архъабачв тыбгӏаква, ахваса тбгӏаква йчӏва, йхънашвмыргӏван ауагӏаква. Са йыздыртӏ хъвырта злу уара угвы, адуней, спсы зхъашваз адуней. Ауагӏаква йашвмырщыхын швнапӏы, бзи йыжвба зны швгӏасшаз адуней. Йныкъвашӏыцу хӏсатир дгӏахвынгылтӏ уа усатер, унап хӏальальква ауи йызгӏарауа адуней. Са йызбитӏ хъвырта злу уара угвы, адуней, спсы зхъашваз адуней. Ауагӏаква йашвмырщыхын швнапӏы, бзи йыжвба зны швгӏасшаз адуней. агӏвагванаква, айачӏва хӏвычаква рхъацӏгыла ладзцӏырата йыгӏвитӏ йыргӏвызата ахабар ауыраква. Хӏабабчва рабачва йхӏызгӏадыржьыз абызшва хӏызлапылуа адуней пшдза. Арат абыхъв уардаква, схъахьла йщтӏыцӏуа суарбаква, швара швыда йсымайаса. Азаман асырчвхӏваква йырзымрыхьыз хӏыцгӏваква, йызгымхаз анцӏралагьи мца. Сча хӏальальу хӏайшваква, сгвы лашару хӏашваква, швара швыда йсымайаса. Абазашта амгӏваква, хӏара хӏгвашта амгӏваква, хӏабадучва рабачва ртынха. Абазашта амгӏваква, хӏара хӏгвашта амгӏваква, хӏабадучва рабачва ртынха. Сгара зырцыз амара, сгӏазырпхаз агвапара, йсызгӏадрауыз абаза уагӏа. Хӏара хӏгвыргъьахъв ащымта, хӏара хӏгвала агӏамта, швара швыда йсымайаса. Зара ххы гӏарыквшвайа, зара ща гӏарыквчвайа, йгьшӏымчӏватӏ йызнымзара зны. Ащхъа чӏыхьква йрылата, напӏ багъьала йрымата, йгӏадырцӏатӏ абзазара хӏпны. Абазашта амгӏваква, хӏара хӏгвашта амгӏваква, хӏабадучва рабачва ртынха. Абазашта амгӏваква, хӏара хӏгвашта амгӏваква, хӏабадучва рабачва ртынха. О абзазара, ай абзазара, сгвы зунымчвадзахуа, гӏаспхьыргӏвы сара, срычвхӏвата уасыргьи сынасып уалазла, о сызхъара. О абзазара, ай абзазара, сйачӏва лашара, сымара хъагӏа, адуней уыквызла, анамыс аъазла, о уагауа. Адуней уыквызла, анамыс аъазла, о уагауа. Гӏагвынгӏвыта хӏанищтара адуней апны, сызгӏашврауыз абзибара йалапӏ сара сгвы. О, уара сйачӏва, о, о, уара сымара, о. Швара швхӏвырква суацӏа йтата сацӏабзу сара, адгьыл сыквызлу шхъагӏата сашваква швхӏвауа. О, уара сйачӏва, о. Йбхӏвун йацыбыжь пшдзала, слашара бзи уызбитӏ. Уахьчӏва мгӏва мадзала чкӏвын хьамакӏ йыцдабцитӏ. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, ей, бабацауа, тшбыртацауа, сгӏанабыжьта сара. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, ей, бабацауа, тшбыртацауа, сгӏанабыжьта сара. Тшкӏадза йсбыргӏвун агангьи, сылтацахуштӏ уауан. Сбызпшуан абайкъвын сангьи, йылзынчӏвахуа дбызпшуан. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, ей, бабацауа, тшбыртацауа, сгӏанабыжьта сара. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, ей, бабацауа, тшбыртацауа, сгӏанабыжьта сара. Чӏвырхъа, чӏвырхъа ласыла, сыгьтахъым сапхъагьи. Щапӏхъыста бхъыцӏитӏ сыла, сбымдыруазшва зынгьи. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, ей, бабацауа, тшбыртацауа, сгӏанабыжьта сара. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, ей, бабацауа, тшбыртацауа, сгӏанабыжьта сара. Бчӏвырхъитӏ бапхъала бхаджьуа, сгьыббахуам са хабар. Снабыжьта тӏрица бхаджьуа, йабаъу сыпшдзакврар? Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, ей, бабацауа, тшбыртацауа, сгӏанабыжьта сара. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, ей, бабацауа, тшбыртацауа, сгӏанабыжьта сара, сгӏанабыжьта сара. Агӏамта, агӏаншараква, ауагӏа радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.